ओह सॉरी यार दोस्तों, वो बस गेम खेल रहा था यार। आजकल टाइम खराब होता है, तो टाइम में क्या करें, गेम खेलें। और 5G आने वाला तो और अच्छा होगा, तो मैं सीख रहा हूँ आजकल। और गेम की याद क्यों आई, आप सोच रहे होंगे अचानक अनुराग सर गेम की बात कैसे करने लगे। क्योंकि भाइयों, आज जो IPO आने वाला, वो ऐसी कंपनी का है जो वीडियो गेम बनाती होती है और हमने वो देखनी होती है। और आजकल आपकी जनरेशन स्टूडेंट्स की तो गेम में पूरा पूरा दिन निकाल देते हैं, और आते हुए 5G, देखिए उसका फ्यूचर क्या होगा। सो let us discuss how it is going to happen. So we are discussing today Najara Technologies IPO. So this is coming here, the Najara Technologies. If we talk about the Najara Technologies, साहब कल मार्केट में आ रहा है अंधाधुंध शेयर आ रहे हैं, आजकल IPO आ रहे हैं, तो साहब बड़ा संभल के रहिएगा। लेकिन इसके बारे में बात कर रहे हैं आपसे। तो सबसे पहली चीज, कल आ रहा है 17, 18, 19 3 दिन रहेगा। फेस वैल्यू ₹4 की है। 1101 रुपए, यानी मान लीजिए दक्षिणा पंडित जी की दे रहे हैं, 1101 रुपए आपसे ले रहे हैं। दूसरा, मार्केट लॉट 13 शेयर की है। इशू साइज जो है 582.91 करोड़ का है। ऑफर फॉर सेल इस पर 582 का, यानी 100% एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स वो बेच के जा रहे हैं। दूसरा, जो बेसिस ऑफ अलॉटमेंट है वो 24 मार्च का है। इनिशिएशन ऑफ रिफंड 25 मार्च। क्रेडिट टू डीमैट अकाउंट 26। आईपीओ लिस्टिंग 30 मार्च। प्री इशू शेयर होल्डिंग 24% है as of now, and post issue promoter shareholding will be 20.70. So the people are selling their holding. Why? That's the question we need to ask. Because I have just said that it has got a huge potential with the 5G introduction. But why they're doing it? These are the different games which they are doing it. I was also trying to play this Virat cricket. This company was in 1999. It offers range of diversified portfolio of the games, esports, interactive games, gamified early India, and its market in not only in India, Africa, Southeast Asia, Middle East, Latin America. Leading service esports streaming on demand esports. Kidopia is gamified early learning. Nordwin, Sports Kida, and Halaplay, Konami are the main business जो games हैं इनके, they are running it. Now all these things, e-sport business, it accounts for the subscription fees we charge, that is 71% as on the September 30, 2020. Now what were they issuing this IPO? Because मुझे इसलिए इसमें डाउट लगता है क्योंकि इस पर्टिकुलर बिजनेस में बहुत ज्यादा पैसा नहीं चाहिए, other than advertisement and acquisition, which they have done the acquisition also. To achieve the benefits of listing equity shares on stock exchange, carry out sale of 5 lakh 52.90 for the equity share by selling shareholders. So they do not want money for the business, rather they want to take advantage of the listing. जो promoters हैं विकास मित्सामी हैं, नितिश and the मित्र इन्फोटेक LLP. Now इसकी चर्चा सबसे ज्यादा ये है क्योंकि बहुत बड़े इन्वेस्टर अपने राकेश झुंझुनवाला साहब इसमें हैं, और उनके कारण ही ये बहुत बड़ा आज इसको अट्रैक्शन पैदा हो रहा है। अब इसकी कंपनी की कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ क्या क्या है? लीडरशिप पोजीशन है इसकी, इंडिया में इकलौती कंपनी है। डेल्टा कॉर्प के साथ इसका कोई कुछ इसने एक्विजिशन कर रखे हैं, आपस में इनका इन्वेस्टमेंट है एक दूसरी कंपनियों में। पोर्टफोलियो प्रीमियम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, लार्ज एंड एंगेज कम्युनिटी ऑफ यूजर है, सक्सेसफुल inorganic growth through the strategic acquisition है, strong leadership team backed by the marquee investors. What are the business strategies they are having? They build on the leading market position, growth opportunity in India. They're expanding its business, leveraging its existing distribution network, enhancing and existing the offering, increase monetization of the opportunity, launch new IPs and title across the content and games, pursue strategic investment and acquisition, continue to drive operations based on people-centric policies. They build the existing technology stack to enhance the existing platform. Now, come on the fundamental analysis. Indian economy is growing, youths are going, and youths are not going outside. They are playing the indoor games. Now in the indoor also, they are playing this mobile phone games. So which means this industry is going to grow, and there is a company called Najara Technologies, which is fifth gaming provider in the world now. Now this company is doing very good in India as of now. So the growth opportunities of Indian gaming industry is projected to be 31.7% growth year-on-year basis.
जो इनका by 2024 gaming industry valued at 3544 million. India's online gaming industry has already 350 million. So if you see the majority firms has come to this field is 214 to 2020, rising in the online activities, USD 272 million in 2006 revenue they have got, and 1.19 billion in 2020. So growing at a rate of CAGR 39.6, very, very healthy. Mobile gaming segment is expected to grow in India by the market size 3.1 billion by 2023 within 2 years at a CAGR of 38%. Frost and Sulvenka, that's a statement is there. Mobile gaming industry will lead the growth of Indian gaming in the next decade. That is what we feel. Now, this company provide you gamified early learning for kids, e-sports, telco subscription इनके पास है. अब telco subscription क्या है? जो कंपनियां हैं जिन हम जब नेट गेम खेलते हैं तो देन इंटरनेट कंपनी इनको पैसा देती है, प्रीमियम एडवर्टीजमेंट जिनको मिलता है उसका पैसा, बाकी जो स्किल बेस्ड और रियल मनी गेमिंग है उनका इनका सब्सक्रिप्शन चार्जेस दे गेट इट. नाउ व्हाट आर द रिस्क? दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. द फर्स्ट इज रैपिड टेक्नोलॉजी चेंज. कल को कोई अच्छी कंपनी आ गई, कल कोई दूसरा बच्चा आ गया. फॉर एग्जांपल, वन ऑफ any of my students who make a good game which is better than them, and the student just Pokemon has came and everybody was behind the Pokemon. Then there are many more and games comes, and so any game comes, their revenue will shut down. So no assurance that Nazara telco subscription business will continue to remain successful. Nazara is dependent on a limited number of customers for a significant portion of revenues who are giving subscription. Skill-based gaming in India, which is difficult as of now, they are getting its sales and expenditure at denominated currencies like Nigerian naira and Kenyan shilling. So currency exposure will be there. A significant portion of their revenue from the media rights and contributed by single contract, which is valid till March 21. This is the way I'm saying, and may not be renewed in future also. And this has not been said by the clarified by the company in the RHP, Red Herring Prospectus. So that is a big question mark from my side. Now, if I want to say in summary, Nazara Technologies is a diversified gaming and sports media platform developer. At last paid a dividend of 1510 in FY18. उसके बाद से इसने कुछ नहीं दिया. क्यों? Company is in red since FY20 and this issue price is negative P. Investment by Rakesh Jhunjhunwala has created hype for this IPO. Risk-savvy cash surplus investors may go for this. If you see the profit last 2 years, 31st March 20, it was negative. 30th September 20, again 6 monthly of the 21 FY, it is negative. Now my question is, in the COVID-19, the people were at home. If they are not playing the game, then when they are playing it? So that is what my question is. So this is again a question mark. Financial performance, they have shown the loss. And if you see the three fiscals, NTL has posted an average EPS of 1.88. Return on net worth is just 1.30. Issue is price to book value 6.54 based on its NAV and 168.47 as on 30th September 2020. If I see the FY20 and 6 FY21, negative earning, issue is at negative PE. इसकी कोई listed PE नहीं है. Delta Corp इसका कुछ अपना लेन देन है by acquisitions or they are partnering in one or another subsidiaries of each other. But otherwise there is no listed, so you cannot compare it. It is a first mover in this segment. Dividend policy, company has paid a dividend of 151 in FY18. उसके बाद से इसने ₹1 नहीं दिया. So why? So conclusion, if I might say that with the negative earnings of past 18 months, issue is being offered at a negative PE, but it is highly overpriced. Big tycoon RJ is making the hype. फर्स्ट मूवर है इस फील्ड में और कैश सरप्लस जो बंदे हैं उसमें जा सकते हैं. अब बात आती है साहब इसमें पैसा लगाए नहीं लेगा, क्योंकि मैंने इसकी कई नेगेटिव करी. तो देखो साहब, इस कंपनी में क्योंकि इसका बिजनेस अनसर्टेन है तो लॉन्ग टर्म तो नहीं लगाऊंगा मैं, लेकिन क्योंकि हाइप इतनी ज्यादा क्रिएटेड है और लोग इतने ज्यादा इसके पीछे हैं, बिकॉज दे आर नॉट एनालाइजिंग एंड दो पीपल हु आर नॉट लिसनिंग माय वीडियो, दैट they will be holding it and then this will be problem. So it may give you listing gains of 800 to 900 rupees. So it may list around 1850 to 2050. That is what I feel. And game खेलिए, टाइम पास करने के लिए अच्छा होगा, लेकिन
कोई भी अच्छा गेम आ सकता है, किसी भी गेम में आप बोर हो जाएंगे तो नया गेम आ जाए, वो रिस्क है। सो मेरे दोस्तों आपसे यही प्रार्थना है कि अपना जो सपोर्ट है बनाए रखिए और आगे बढ़ाते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए आपका चैनल फिल्म गौत मंत्रा। एंड इसी के साथ मैं आपसे और भी प्रॉमिस करूंगा कि सबसे पहले जो सबसे ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है अभी तक के जो आईपीओ चल रहे हैं इस समय, अनुपम रसायन, लक्ष्मी ऑर्गेनिक, क्राफ्ट्समैन ऑटो, इसमें से अब आज चौथा आ जाएगा, दैट इज नजारा टेक। सबसे ज्यादा नजारा टेक में लिस्टिंग है, लक्ष्मी ऑर्गेनिक, होल्ड इट लॉन्ग टर्म, then Anupam Rashayan, then Craftsman Auto. This is the hierarchy which I mean. Thank you very much. अपना प्यार बनाए रखो. Thank you very much.